Leis na cianta, tréigeadh an ceantar beag tuaithe seo i nDoire Theas. Ag Carn na nImirceach, d'fhágadh daoine Chloch agus iad ag imeacht ar thóir saol níos fearr. Is iomaí scéal imirce, is annamh scéal fillte. Le blianta beaga anuas, rinneadh iarracht mhór sa phobal áitiúil daoine a thabhairt ar ais ag an cheantar agus saol teaghlaigh agus cultúr na nGael a chur chun cinn. Tá torthaí na hiarrachta seo le feiceáil anois agus an ceantar faoi bhláth. Seo Carn Tóchair. Sa bhliain 1992, bunaíodh Cumann Forbartha Charn Tóchair. Ó shin i leith, bíonn muintir na háite ag obair go crua ar son an phobail. Duine de bhaill bhunaidh an chumainn ná Niall Ó Catháin. Shocraigh muid an Coiste Forbartha a bhunú sa dóigh is go mbeidh cineál athnuachan ar an cheantar ó thaobh cúrsaí eacnamaíochta de, cúrsaí sóisialta de, cúrsaí timpeallachta de agus cúrsaí cultúrtha de agus an Ghaeilge, an teanga a bheith i gcroílár achan rud leis an Ghaeilge a chur chun cinn sa cheantar mar dul siar 100 bhliain, ceantar Gaeltachta a bhí ann. Tá i bhfad níos mó atáimid ag iarraidh a dhéanamh le 20 bliain atá romhainn. Tá na smaointe i bhfad níos forbartha againn anois ná mar a bhí. Is leis an Chumann Forbartha an tSeanchill Ársa agus an fheirm seo. Chuir siad tús le plean tearmann dúlra a bhunú, ach an deacracht is mó atá acu ná teacht ar an fhoireann cheart bhainistíochta. Bhí sé i gcónaí ar intinn s'againn duine éigin a fháil isteach a mbeadh scileanna ar leith acu a bhaineann leis an timpeallacht nó leis an dúlra. go mbeidh an áit beo bríomhar agus go mbeidh siad ábalta bheith ag coimhéad ar an tearmann dúlra. Bhí muid ag cuartú duine éigin más féidir le Gaeilge agus chuir muid alt sna páipéirí áitiúla ag cuartú suime. B'anseo i measc chnoic Dartmoor in iardheisceart Shasana a fuarthas na hiarrthóirí is fearr, i bhfad ó bhun cnoic na Speiríní. Agus í ar cuairt ar a clann in Éirinn, chuala Kelly Han faoin deis i gCarn Tóchair. D'éirigh lena teaghlach san iarratas don phost. Inniu, tá na Han Whites ag bogadh. Where's their bag gone? Glenn and I live here in Devon and we are about to embark on a new adventure in Northern Ireland. I never imagined that I would be living and bringing my family and making a life there. So today is the day. It's somewhere where I've spent much of my childhood because my mum is in fact from that area. I've been over there to visit, but um, yeah, it's a new, a very new thing for me. Our children, Rowan and Oisin, they're going to be learning Irish. I'm very aware that it's a quite a difficult language to learn. Uh, we both enjoy languages, but I'm, I'm not I'm not expecting to suddenly be, you know, able to sort of converse fluently. I've always had an interest in in the Irish language through you know, being a kid, reading a lot of the Irish myths and legends, and um, you know, a big interest in, in folk music. They have a lot of lovely close friends at the school, but um, they haven't quite cottoned on to the fact that you know it's going to be quite a long time until they'll see their friends again. Bye! Is léir agus muid ag caint le Glenn agus Kelly go raibh an-suim acu san chultúr agus an teanga agus bhí muid iontach muiníneach go mbeidh siad ábalta agus sásta Gaeilge a fhoghlaim. Bhí an oiread sin scileanna eile acu. Go bhfaca muid an deis ollmhór a bhí i gceist dá mbeadh Glen agus Kelly ann mar chuid lárnach den tionscadal. Ag geataí na scoile, fágann na han-Whites slán ag a gcuid cairde. What a day! What a day! Bye bye! Oh, bye bye, lovely. It's not just us moving from England to Northern Ireland to Ireland, it's us moving into a community. Wow, that was a lovely weather. Is as ceantar Charn Tóchair ó dhúchas do Patricia, máthair Kelly, cé nach bhfuil sí ina cónaí ann anois. Tháinig sí lena fear céile Mike ag an teach feirme i nDroim nDamh, baile nua na han-Whites. Tá siad beirt ann le fáilte a chur roimh a n-iníon agus a teaghlach. Who's round here? Hello! Should we go back? No. Sure? Wacky, wacky, wacky. I think after weeks and weeks of planning and talking about it and thinking about it all the time, we're finally here, and to know that now the next step is just for us to turn it into our home. Tá sneachta na Cásca imithe agus tá na han-Whites socraithe go maith ina dteach úr. Tá siad ag tabhairt faoin Ghaeilge a fhoghlaim agus mar sin de déanann siad iarracht an teanga a úsáid ar bhonn laethúil. Within the house as a family we would use, we always say Maidin mhaith, Maidin mhaith Rowan, Maidin mhaith Oisín, Cad é ba mhaith leat don bhricfeasta, Rowan will answer Brachán, they we will say usually in the morning it's a lot about Déan deifir and suas an staighre, scuab, is it scuab do chuid fiacla? So we would try and incorporate and obviously my pronunciation is not very good yet, but we would try and incorporate certain phrases in the home so that it becomes more it becomes normal for Rowan and Oisín, but also for ourselves to feel more confident with using certain phrases. It's nice as a family to be learning that at the same time because we're all at the same all at the same level. Is mise Glen. Is mise Kelly. Crikey. Cad é mar atá tú. Orla, Flo, Madhu. Agus tú féin. Spideog. Cupán tae. Feadóg, hooded crow. Crann. The crann, the tree. Balla, doras, solas, tábla. Pláta. Pláta. Fork. All the other words that are very much like English. Seo muid i gCarn Tóchair le spórt agus spraoi, ag foghlaim na Gaeilge cad é? Ag foghlaim na Gaeilge is maith liom í, is maith liom í, is. Tá scoil samhraidh ar siúl mar chuid d'Fhéile Charn Tóchair. Tá Rowan agus Oisín ag foghlaim na Gaeilge agus ag baint an-sult as. Is mise Oisín. Agus tá mé 5. Is mise Rowan. I like it here quite a lot. But I miss my friends in England as well. I like the language. It's just fun to learn. Like and then we then we start using the the words. Madadh, uh, capall, Cad é mar atá tú? Agus cad é mar atá tú? Go maith. Cuir do lámh isteach, do lámh amach, isteach amach isteach. I know what daddy is in Irish. It's Daidí. And I know what mummy is in Irish. Mammy. Whoa! Hokey pokey pokey. Whoa! Hokey pokey pokey. Whoa! Hokey pokey pokey. Sin mar a dhéantar é. Guess what tree is in Irish? Crann. Mar chuid de Fhéile Samhraidh Charn Tóchair, tá Kelly agus Glenn ag eagrú lá teaghlaigh i gCill Dhroim Naimh do phobal na háite. Mar chaomhnóirí an tearmainn dúlra, tá orthu oideachas a chur ar fáil don phobal maidir le haire a thabhairt don tearmann agus gnáthóga agus oidhreacht an cheantair a chosaint. Inniu, cuireann siad iad féin agus an tearmann dúlra in aithne don phobal tríd réimse ceirdscileanna a thaispeáint. So from that, I'm going to hold it and I'm allowing it so that the air is still moving over it. See that sort of sickly yellow colour? At this point, people panic and throw it and or else get so in awe that they've done it that they don't put it down. So I'm putting it on top of my raft of, of sticks. It's starting to catch. When it has, I gently lay that on and I take my second bundle and I lay that on like that. We've just uh, just moved here. Um, oh, you just, oh, you're just only moved. three months ago. My family are here. My, my mummy was from here. Where's that? She was Tanoni. Tanoni, the O'Kane. She was an O'Kane I up was at in my Tanoni. waist, okay. Ah, but there's so many, aren't there? Fóireann an chineál ócáide seo go breá d'fhealsúnacht an Chumainn Forbartha. Is gné thábhachtach eile den obair i gCarn Tóchair na tionscadail oidhreachta agus dúlra agus ar ndóigh tá an choill seo faoi choimirce an Chumainn Pobail agus tá seo ag freastal an dá thrá, tá an pobal á thabhairt isteach insa choill againn, tá imeachtaí mar mar a fheiceann tú taitneamhacha do aos óg agus do dhaoine fásta araon. Mar sin tá táimid ag cur leis an timpeallacht Ghaeilge, rud atá iontach tábhachtach ach chomh maith leis sin tá an mórphobal á tharraingt isteach ar mhaithe le cúrsaí dúlra agus le cineál le heolas agus úsáid a bhaint as an choill nuair is áis iontach againn í. Is cineál imeacht nua é seo dúinne. Chreid muid i gcónaí i gCarn Tóchair go raibh nasc iontach láidir idir an teanga dúchasach agus na scileanna dúchasacha agus an nádúr agus gach rud. So is iontach an rud é gur tháinig Kelly agus Glenn agus thug siad an deis dúinn le le cineál úsáid a bhaint as an as na scileanna sin. So you don't have to wait for a big crowd. You can just start, you, you can offer it to people. Yeah, you can do. Mar shiúinéir agus saineolaí dúlra, thig le Glenn a chuid eolais ar cheirdscileanna a roinnt leis an aos óg sa cheantar. Cuir sin ag an mbun, Mikey. Maith thú. Yep, coinnigh ag dul Tony. Yep, sin maith sibh. Theagasc Glenn dúinn an dóigh le foscadán a thógáil sa choill le na hacmhainní atá agat nuair atá tú sa choill. Is má tá siad ag titim an bhealach seo, thig libh é a chur fhad is go bhfuil siad ag dul suas an bhealach, cineál. Tá sibh iontach maith aige seo, nach bhfuil? Bun rudaí cosúil le maide, féar, craobh, duilleoga, clábar fosta. Maith sibh, iontach maith. Ná cuir barraíocht ag an bhun. Tá go leor le foghlaim againn go fóill ach tá súil againn go mbeidh go mbeidh an seans againn le níos mó a fhoghlaim agus baineann na páistí sult as fosta so tá sé go maith go dtig linne na scileanna sin a thabhairt daofa fosta i ndiaidh dúinne iad a fhoghlaim so tá súil Agus ar ndóigh is féidir linn é a thabhairt trí mheán na Gaeilge so sin an rud a bhí Glenn ag iarraidh go mbeidh na scileanna againne agus ansin is féidir linn na scileanna sin a úsáid chun sin a theagasc trí mheán na Gaeilge. Cad é atá níos tábhachtaí, uisce nó bia? Bia nó uisce. Uisce, sin ceart. It's kind of nice, it's a nice community project so you know when you move to a, a rural community it can be quite difficult to you know actually kind of. break the ice with people. But no, it's good. Everyone's been very lovely. Tá sé tábhachtach mar phobal Gaeilge go mbeadh imeachtaí ar siúl a mbíonn lucht na Gaeilge ábalta an teanga a úsáid mar theanga, mar mheán cumarsáide ina measc féin. Méadaíonn sé pobal na teanga nó meallann sé an mórphobal b'fhéidir nach bhfuil Gaeilge acu nó atá ar an chosán le Gaeilge a labhairt agus cuireann sé ar súile daofa nach nach sean-crusties le hanoraks pobal na Gaeilge, go bhfuil rudaí taitneamhacha ar bun, go bhfuil brí agus fuinneamh ag baint leis an teanga atá dírithe ar chuid mhór an aos óg agus ag amharc ar an todhchaí seachas ag amharc siar cuid mhór. Cruthaíodh deis iontach anseo fosta le daoine an teanga a thógáil. So tchítear dúinn anseo go bhfuil an ceart ar fad acu, an bhéim ar an phobal, achan duine a thabhairt isteach air sin, ach an Ghaeilge i gcónaí a bheith fite isteach in achan imeacht atá ar siúl. Agus ar cheann de na himeachtaí rialta sin ag an Charn, tá an dianchúrsa Gaeilge a mbíonn Glenn ag freastal air agus Fearghal mar mhúinteoir aige. Is mise. Is mise. Tá mé mo chónaí. Tá mé mo chónaí. Tá mé mo chónaí. Tá mé mo chónaí. Is maith liom. Is maith liom. Is maith liom. Is maith liom. Glenn. Is mise Glenn. Tá mé mo chónaí in Rom Neamh. Maith é. Is maith liom Frisbee agus Kelly agus ispíní. Maith é. But again, not necessarily in that order. Not necessarily not in that order. Tá mé pósta ar Kelly. Maith é. Tá mac agus iníon agam. It's starting to come, but you've got to get over the hurdle of, the mental hurdle of sounding like an idiot. An rud is tábhachtaí anseo, mar shampla, agus an tacaíocht atá ag foghlaimeoir fásta, nuair a thig siad amach as an rang, thig leo an teanga sin a úsáid le daoine thart fán áit, cé acu cupán tae nó leabhar a cheannach nó dul ar shiúlóid nó a leithéid sin. Don rud seo a dhéanamh seo, Athrú mór na bhféileacán, nó the big butterfly count, is cineál rud é atá, tá sé ann don phobal ar fad, rud is féidir leis an phobal a dhéanamh, cineál cuntas a dhéanamh ar. ar na féileacáin thart orthu agus téann sé sin isteach i cineál córas eolaíochtúil. Bhuel, ar inniu mar chuid den na ranganna Gaeilge atá ar siúl mar chuid den fhéile anseo ag an Charn, bhí muid ag iarraidh is dóiche eispéireas difriúil a thabhairt do na daoine atá ag foghlaim na Gaeilge, deis an teanga a bhlaiseadh taobh amuigh, amuigh faoin aer. Is mar sin de ghlac muid amach ag an choill iad. le féileacáin a cheapadh, rud is dóiche go mbíonn daoine ag smaointiú faoi de mar rud do na páistí. Nuair a cheapann tú é, go díreach tiontaigh an rud. Nuair atá sé ag bun an eangaí, tiontaigh é agus ansin beidh sé ceaptha istigh ansin. So tá sé go furast sin, ní fiú mar a dhéanann na páistí agus nuair mar a dhéanann na daoine fásta fosta, chéad oh wow! agus amach leis. Tá taobh dáiríre leis an rud fosta ins an dóigh is go bhfuil muid ag iarraidh eolas eolaíochtúil a bhailiú. Tá achan píosa eolais a bhailigh muid, tá sé tábhachtach. Mar sin de, nuair a bhí na daoine amuigh linn, bhí siad ag déanamh job tábhachtach i ngan fhios daofa féin agus bhí siad ag foghlaim agus mar sin de bhí muid ag iarraidh cineál a taispeáint daofa go bhfuil an Ghaeilge mar chuid den saol mhór, saol eolaíochtúil agus just an gnáth, gnáthshaol. Chéad cheann eile. Ó, fuair tú ceann. Iontach maith. Anois. Anois, níl sí cothrom, níl sí cothrom é a choinneáilt istigh anseo rófhada mar tá sí iontach te. Iontach maith. Tá sé ag Glenn cheana féin. Tá sé donn. Tá sé donn ceart go leor. Feiceann sibh an ceann seo? An fháinleog, an fháinleog. So, i mBéarla, tá an ainm Gaeilge bunaithe ar an Bhéarla, the ringlet. Thig leatsa cumarsáid a dhéanamh trí mheán na Gaeilge, sin nuair a théann an teanga go smior agus go croí. Tá an Ghaeilge agat ansin. Mar sin de, má tá na coinníollacha i gceart agus má bhíonn an duine fásta sásta agus toilteanach tabhairt faoi ar an dóigh cheart, i dtaca liomsa dó ní chaithfidh sé bheith deacair, thig le gach duine fásta an teanga a fhoghlaim. Mí Mheán an Fhómhair. Agus cé gur chuir siad aithne ar a ranga agus ar a múinteoirí nua roimh an samhradh, tá Rowan agus Oisín ag cur tús le bliain úr ar an bhunscoil áitiúil. Do you need toast, Mummy? Uh, yeah. What's toast in Irish? Um, rosta. Go away. What you why? Slán. Slán. Mwah. Tá na páistí ag freastal ar Bhunscoil Naomh Bríd agus tá siad ag glacadh go maith leis an chóras oideachais lán-Ghaeilge. Ag am sosa ar maidin, níl aon amhras ná go bhfuil tuiscint mhaith ar an teanga ag Oisín. Oisín, tabhair ceann amháin do gach duine. Maith go leor, maith an gasúr. Oisín, ar mhaith leat uisce? Ba mhaith. Cad é a deireann tú? Ba mhaith. Ach maith an gasúr, tá tú iontach cliste. An maith leat banana, Oisín? An maith leat banana? Ní maith. An maith leat arán? Le im? An maith leat arán? Is maith. I rang Rowan, tá na páistí ag foghlaim tríd an spraoi le cluiche simplí, Ger O'Grady. Ger O'Grady, seas suas. Seas ar cos amháin. Níor dhúirt O'Grady, ar dhúirt O'Grady? Ger O'Grady seas ar an cos eile. Ger O'Grady seas ar an cos eile. Dhá chos síos. Dhá chos síos. Níor dhúirt O'Grady, maith sibh. Ger O'Grady I was one of the winners because I um, because I'm getting quite good at Irish now, so I understood what the teacher was saying. Ger O'Grady ag preabadh cosúil le coinín. Ger O'Grady. Agus Ger O'Grady stop. If we're playing an Irish one, like they're good to learn because like they, they're helping learn because playing games also helps learning Irish. Tá togra Tearmann Dúlra Droim nDamh faoi lán seoil agus is léir go bhfuil féidearthachtaí móra ann. Bíonn cruinnithe rialta ag an fhoireann leis na spriocanna fadtéarmacha a phlé. Tá sé tábhachtach go dtarraingímid i ndiaidh i gceann a chéile, so mar sin de bhí an chaint ag dul ar aghaidh, bhí daoine ag caint ar cad é an chéad chéim eile agus go díreach shocraigh muid cruinniú mar a dhéanaimid go minic le suí le chéile agus cruinniú mullaigh de chineál éigin a bhíos ann go rialta le cinntiú go bhfuil muid uilig cineál ag canadh don leathanach céanna agus go bhfuil achan duine soiléir an bhealach chun cinn. So tá muid ag dul fríd próiseas soiléirithe den chéad chéim eile san am i láthair. Whenever you're working with an organisation that's sort of that's many-headed, you know, you do get at times mixed messages or you know, somebody has a great idea for one thing, another person thinks it's terrible, another person's got a completely different idea. And it's kind of knowing which way to, to be pulled, I suppose. Ba deas rudaí a thógáil agus achan rud eile ach mura bhfuil an áit caomhnaithe againn mar is ceart ní fiú tráithnín rud ar bith a bhfuil muid ag dul dó ina dhiaidh sin. Tá brú mór ar Glen féidearthachtaí móra na háise dúlra a chur i gcrích. We want to try and bring in people who wouldn't be, be necessarily thinking, oh, let's go to a nature reserve for the day. You know, if you change one person's uh, mind uh, mentality about the about the site, then you know you've done you've done your job. Generally, I've had really good feedback from the sort of local populace as to what we're doing. I know that a lot of people think some of the stuff we do is a bit off the wall or a bit weird or, you know, uh, whatever, that the English hippies have come over and, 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 and doing stuff. And that, that's okay. Can't be too perfect because otherwise we'll just tarmac it all. To us, we have a couple of improved fields on the farm, and, and but they are fields which um, don't have much biodiversity. Um, so the, the unimproved fields, they're the things we get excited about. Um, whereas to a farmer, it's the other way around. Uh, you know, the thing to get excited about is an improved field because you've improved it by getting eradicating everything that you don't think should be there and having good quality grass for sheep and cows and whatever. Bíonn neart dúshláin ag baint leis an tearmann dúlra a bhunú ar ndóigh, ach tá Glen leagtha ar thimpeallacht na háite a chosaint chomh maith le bealach isteach sábháilte a chur ar fáil don phobal. Agus Thistle breá compordach cois tine, tá an teaghlach ag ithe dinnéir. agus ag imirt cluiche teanga lena chéile. And a chop of cheese. Rowan, ar mhaith leat ceis? I try to keep my family learning. Me and Oisín are kind of the teachers at the moment. I'm the main teacher because I've been doing more. Fuinneog. Fuinneog. Window. Point. Two points ahead of you. John Miranda! John Sean Miranda! Club. Classroom. Mm. One point ahead of you. Everything. No, he doesn't. He thinks he does. I would. Rira. Rira. Computer. Oh, well done. Cé go bhfuil sé ag baint taitnimh as focail úra a fhoghlaim agus tuiscint s'aige ar an Ghaeilge a mhéadú, is léir go bhfuil frustrachas ar Glenn nach dtig leis comhrá a dhéanamh trí mheán na Gaeilge go fóill. When you're dealing with a complete beginner, if they say something to you in Irish and you understand it, you should reply to them and then tell them what they said is wrong and then give them correction. Because I found uh, quite often you'll say something and they go, no, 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 you don't say it like that, you say it like this because of this, that and the other. And that's great, you need to know that. But it knocks the confidence out of you. The other thing I find... Oh, he's off now. I'm off. The other thing I find difficult is um, what accent do you use? You know, it's it's it's. I've had people laugh at me because I'm saying it I've in a northern I've been told I sound like Jerry Adams. Yeah. Gamer party. Uh, but, but but also when you actually hear people speaking Irish, they don't speak it with a say right around here. They don't speak it with a. Um, you did sound like Jerry Adams. a Northern Irish accent, if you like. An chéad uair eile ar Tochar an tSaoil, téann Rowan agus Oisín i ngleic leis an teanga agus iad ag baint sult as saol na nGael. Tugann Kelly faoi dhúshlán ollmhór. Last night, if you'd spoken to me, I wasn't doing it. Tá Glenn faoi bhrú agus oscailt an Tearmainn Dúlra ag druidim leis. I will make the deadlines, even if I have to work 24 hours a day, I'll, I'll make the deadlines. It has to be done. Ach déanann sé achan iarracht cothromaíocht a aimsiú ina shaol trína racht a ligean amach ar Shliabh Charn Tóchair.